So yuh hear dat, people inna di Good Life? Yeah. Some ackee and cabbage. Yuh hear dat? So don't forget fi like, subscribe and share. Share. Don't stop share and don't stop like. Watch this. Mek unu friend dem and neighbor dem hear. Yeah, mek unu friend dem and neighbor dem hear. Try it out. Yuh see mi? Ackee and cabbage, wi a go share. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every Right now, wi deh pon di ackee hunt inna di Good Life. Dash! Yeah, run. See dem ackee deh lock up. So one deh, it a start. See di first one deh. Mangoes, mi can get two mango? First, how much fi dem? $1,000? Oh gosh. No, all right. My God, $1,000 one. I call yuh, oh my God. One young one. What are you? Yes, sir. Yes, he do. Half a mi, somebody has started to talk to me. Eh. So yuh want one young husband? Two. I can mek mi be di sixth one. Wi give yuh a whole heap a mango. Yeah. Oh gosh. 'Cause mi know mi a get a lot a mango. Yuh can't tell mi bout ackee. Easy now. Down deh so alone mi see ackee inna Pinky Lane. Yeah. Can get some. From yesterday. Start off. Two mi see. One deh right far yuh deh. And one deh right yah so, di first one. Yuh haffi come outside. Pon di go. When yuh come out, yuh can easily take it. And one yah so. Troops. Easy catch. So yuh bag, yuh never get di bag? Yeah. Nuh scandal wi a deal wid. When mi teach yuh how mi like deal wid ackee dem. When mi pick ackee, mi nuh like walk wid dem, yuh know dat. Anyway mi pick dem, mi just go so bam, bam. Right away. Yeah, mi nuh walk wid dem or something, dawg. So wi a go know how much dozen wi gonna know? Don't worry about it. A three coming out. Three coming out. But some a dem a two coming out, 'cause watch out. Yeah, dat a di thing. Yuh see mi, audience, so wi deh pon di ackee hunt. Ackee hunt. How much wi gonna know? Oh, and two ackee so far, yuh know. Ackee dem kinda scarce. Tell dem how wi a walk up today. Ackee and cabbage, man. Ackee and cabbage. Yuh ever hear bout ackee and cabbage? Cabbage, Rasta food. Rasta food. Yuh know, man. I don't know what a cold stove, dat one yuh cook pon dem like that. So yuh hear dat, people inna di Good Life? Yeah. Some ackee and cabbage. Yuh hear dat? So don't forget fi like, subscribe and share. Share. Don't stop share and don't stop like. Watch this. Mek unu friend dem and neighbor dem hear. Yeah, mek unu friend dem and neighbor dem hear. Try it out. Yuh see mi? Ackee and cabbage, wi a go share. This is how we do it. In Jamaica. In Jamaica. Ah. Fruits deh fi everybody. Fruits deh, yeah. Fruits deh fi everybody. Nah forget country, Kingston wi deh. Yeah, concrete jungle. Concrete jungle. Pass a couple of ackee, yeah? Well. Yeah, can get a couple pon this. Well. Ackee Police is here. Bella. Wi come fi dinner. Come fi di ackee tree. She seh, good morning. She seh anytime wi ready. Yuh know, seh hello, no good life. Anytime ready fi pick, ackee yuh pick. Alright, so anytime ready fi pick, wi just pick. Alright. Hey, a whole heap nuh dat tree, yeah, man, a dem. Right yah so. See, one and two inna di yard, wi open already. But yuh know weh wi get di money inna di yard. Di gate open? Mommy. Can I get a likkle Latino pick up dem likkle one yah weh look open pon di side, please? Dem ackee up pon di side weh open already. And some inna di yard weh can pick and reach. It's closed. Alright. Oh, sure. This? Yeah. And pull it out to yuh. Yuh know, a black and white, long time pull it. Okay, old school days. Yeah, a couple of cleaners still deh, look, see deh? Wah? Di dinner deh, man. Wi nuh haffi go far. A dung yah so alone. So dat mi did tell yuh. Yeah. So yuh see when dem ackee tree dem nah open, a dung yah so alone. Yeah, all when dem open, people a get up 6 o'clock deh pon di tree. Cabbage a go inna it like dat? Can left some fi somebody else. Yeah. Wi leave some fi somebody else. Wi go a shop now, wi get wi flour and ray tay tay and cabbage and wi deh at di mission start. Yeah, try two banana tree now. Coulda find a two banana tree, yuh know. One drop down. And one nuh ready yet. Yeah. Di natty one deh, him over and go out. Russian, nah, sure, Russian and curry. Russian, that's it. Sauce, Russian, Curry. A juki yuh a sell deh so? So, yuh know, long juki owe mi piece a cane. A must be a day now. Juki, a must be a my day, juki. A banana and coward fruit alone him have, yuh know. So yuh get di banana? Yeah, we a get banana. How much a dozen? How much dozen we have? Oh, one dozen? Come, Juki, talk up in the video. A dozen and a half. A good life pot we a come. Give mi two dozen. 'Cause di pot more while. Juki, yuh grill dem cane inna honey. Taste it. Sweet, brother. Yo, no, sir. Boy. How much we give it to that? Almost three dozen, pay fi two dozen. Alright. Alright, well, let mi know yam dem, man. Jane, oh yeah, Pastor, we nuh live so. Once, to be since enough. Introduce yuhself to di good life, mi general. Mek dem know wah a gwaan. Yeah. All about di hustling, yuh see mi? No better nuh deh. All about di ground food. Yeah. Healthy food. Yuh think yuh a farmer too? Nah, mi support di farmer dem by purchase di thing, yuh see mi? Yeah, and come sell it inna di inner city. Yeah. Is right. 'Cause right now, dem time, yeah, like corona time, we need dem thing right at di foot. Cremation, dem agree to. Oh. Can't do no funeral. We need more than that. But G, mi see one taxi youth drive one car and dem go, oh, You know, more, more pumpkin. Juki. Juki, di taxi man drive di car, go jump inna precipice. But we nuh dead. Everybody, big for acting, do you know where now? You know, this good. No, yeah, I know wah a gwaan. No, weh yuh put that? Nobody. With di banana? Yeah, peel a breadfruit and drop inna pot. See it deh? Deh pon di house. Pon di house. So we get banana. Yeah, but we nuh have no pot. So di pot can't hold so much, but I forgot hold. I want a Marshall pot, man, it's a Marshall and cook up. Yeah. How much we di cane? Much dat, mommy? Here seh sweet, find out. Two dozen. When yuh seh two dozen wheels, yuh a give it di wheels pon di house. Alright, 2 pound a pumpkin. Good life. Oh, yuh very sweet. Well, coconut everything deh. Oh, dem a orange, okay, orange dem, yeah? Sublime. Sublime. Sour orange. Sour one. And dem mek juice. Oh, dem mek juice. Yuh have coconut. A good thing yuh a gwaan wid inna di inner city, yeah, man, Juki. Yeah. Every weekend thing? Every week, every Saturday. Every Saturday. Yeah, so. Every day cane deh, yuh know? Yeah. Sometime. Send a cane come round mi yard again. Mi nah pay yuh. Mi nah pay yuh. I tell yuh seh Katya one a mi biggest customer. Katya trust yuh. Dem seh sugar nuh good fi we. Thanks, yeah. 540. Yeah, right. Ackee and callaloo nice. Yeah, so dat nice. Ackee and callaloo? What? Ackee and callaloo nice, nice, nice. So, nuh plant callaloo too? Callaloo deh round deh so. Pon di callaloo farm round deh so. So, callaloo farm round deh so? Yeah, man. Yeah, man. Pretty, yeah. Proper pretty callaloo. So, yuh buy di callaloo instead of cabbage then? It nicer than the cabbage. And I work out cheaper too. No, a we a mek it nice now. How yuh cook it now? 'Cause listen, see all di pumpkin dem when mi boil, when mi put some, I put inna boiling pot. Mi just shred likkle raatid pumpkin and ackee and cabbage. Yes. A murder. A yuh do it as well? I mean, I stress fi go, fi go buy callaloo. Pretty callaloo. I'm back. Yeah, bag. We a want di bag. And yuh strip one too, round deh, and cut up callaloo. We can't bother di work. Yeah, dem cut dem up too. So we are. Dem cut dem up. Ah, di audience, dem a do cabbage, yuh seh, then. Yeah, man, cabbage and ackee, white fi white. White fi white. Another day we do. Yeah. Another day. Never plan fi it. Mi like when mi know seh callaloo run, so mi haffi get mi callaloo, man. Yeah, man, I got country, you know, we a carry when we Yeah. Yuh can't share. We nah buy flour or something. So about what, 3 pound? Yeah, 2 or 3. 2, about 2 we always use, yuh know. Around 2 though, a half pound a cornmeal, though. Yeah, 2 pound, a half pound a cornmeal. Refined cornmeal. We coulda use. Yuh know, no cabbage. We coulda use 3. No cabbage. So, Cherry, she nuh have onion and tomato? Yeah, yeah. Yuh want, yuh have onion and pepper and tomato. Oh, onion and pepper and tomato. Yuh can see through, man. Slightly. No cabbage. Where di cabbage? Yuh know, we deh down a deh, so mi a tell yuh, we nah have to check down a Sony fi di cabbage. Oh, yeah. We deh down deh, yeah. Well, true, dem a distract we. With di talking and di callaloo. What is that? Like that? What we need from di shop? We give yuh onion and pepper. Okay. Seh 2 pound a flour must do, man. With di yam. Yuh know no yam? Yeah. Di yam alone we nuh get. Yeah. Yuh put so much banana and yam? No, we nah put di whole a banana. Gotta put one hand. One hand, di whole a banana can hold a pot with flour. And we a put like much, much yam again. Can buy even pound a yam or pound and a half a yam. 'Cause remember di pot. We a pound a yam, mi, 'cause di pot big, so that, man. It a go float. Yeah, di pot we a talk about. We a pound a yam, Cherry. Yeah, get one. Long time we nuh go check Coley. Coley boss. We are the children of Abraham. To di callaloo man, yeah. To di callaloo man, yeah. Oh, mi cyaan see yuh fi a long time, yuh know. A lie. Yeah, man, what yuh boss and stop now and yell yuh up, man? 'Cause mi a seh a long time mi nuh hear from yuh, bredda. Mi a seh, yo, mi deh fi get a callaloo, dawg. Daddy, and stop and shout upstairs, daddy, and cyaan hear yuh voice popping. I know. So yuh nuh tell him fi shout mi upstairs, 'cause more time mi nuh up, dem gone pon di road still. Yeah, mi figure 'cause when mi a shout, mi nuh hear, mi a seh, go get di hand pon di street. Yeah, I know, star. I will get some good thing already. See, I pass back in a week? Yeah, man, I pass back up and now fi good. So yeah, man, so yuh know. It's more regular. Yeah. So big up yuhself inna mi good life. Manners and principle and respect, yuh see mi? Original callaloo, man. Original man, yuh hear that? So yuh know, so yuh more man when dem chop up as usual, cut up on dem, yuh see mi? As usual. So just circle mi. 'Cause yuh know we fi stock up inna corona time, yuh know. Mi fi tell yuh, we a we stock up on di callaloo, see it deh? Avoid it, yuh see it? Of course. Big up yuhself, yeah, yeah. Yeah. Coley. Yeah, Coley. Coley. Yeah. Morning, that is my problem. We get a 5, yuh know. Alright, thanks, yeah. Yes, sir. You gonna make a walk. Yeah, come in and eat some. Real cash out, him give mi cash money though. Yeah, that's him only part. So when yuh blind, yuh a go need people around yuh, yuh know. And when people, yuh want people fi attack. Yuh want people weh just sit down. Card pack and all that. From the action deh a gwaan. Gwaan, yeah. Him a go want the road. Yeah, yeah. Call himself. The man weh cool, the man weh inspire a lot of people. Because him never deh. Man weh blind and still do things, yuh know. We are the children of the Rasta man. Yeah. Yeah, when Cole, yuh think Cole can see him like how yuh see Mark a move, and so Cole move. Yeah, man. Yeah, the man a catch and a pick it and everything, and the man walk from deh so and come from deh so. No, I don't think dem go, no. Yeah, angle the one, yuh know. Well, yeah. Enough people. One thing. Oil and the cabbage. Well, so she gone for the cabbage. She must reach by now. So everything just work out right. Yeah. Yeah, yeah. You know, like, going down here, Rat, rat, rat. What? What, I catch her, what yuh doing at the shop? Water. Ice water. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.